Amaveye cyangwa amazamu n'umunani. Nta kintu Satani yanka nkuko muvumbura amabanga yiwe. Ashaka muyavumbura. Ashaka kumuri hari uririra hari nyene ntumenye yarakora, ntumenye ngene atera, ntumenye amadayimoni yari baza kuko uko abamarayika bameze yipositiona n'amadayimoni aza yikonforma kuri abamarayika. Imbere ya saa sita y'ijoro. Saa sita y'ijoro igere uri muri louange. Mashimwe. Ufata umwanya ukwiye wo gushima. Hamufata autorité. Uzi yuko nakorerwa ngaho ubisambure mu izina rya Yesu. Ayo masengesho afite ubushobozi budasanzwe. Niga bimeze nabi urashima. Uravuga uturi Imana. Uzoka muri Imana. Bisa nabi. Bariko baratwenga. Bariko yivugira. Ariko nibihindura uri. Ayo n'amashimwe amanura abamarayika. Abamarayika wa saa sita y'ijoro acamanuka. Amen. Imbere ya saa sita y'ijoro. Saa sita y'ijoro igere uri muri louange. Mashimwe. Ufata umwanya ukwiye wo gushima. Hamufata autorité. Uzi yuko nakorerwa ngaho ubisambure mu izina rya Yesu. Ayo masengesho afite ubushobozi budasanzwe. Haleluya. Ni bande bakurikiye inyigisho yaciye kuri YouTube twagishe ngaha yavuga ngo n'uyuhe mwanya mwiza wo gusenga. Ndayikurikiye. Mu Gifaransa no mu Kirundi. Amen. Abumva Igifaransa muzohera no mu Gifaransa. Mu Gifaransa harimo akabijya. Imana ishimwe. Ariko mu Kirundi yarafashe abantu benshi. Navuze kubyerekeye amasaha yo gusenga. Twarabonye yuko amasaha yose namwe ariko abamarayika bafise uko bakora. Amen. Lakini ncamake gatoya kuko twabonye amazamu amaveye. Ngasabe desire duha y'amaveye yose ko arane. Msango amaveye cyangwa amazamu n'umunani. Rero kuri bashasha batayikurikiye muragereza gufata aho bigeze sivyo nimwataha mugende kuri YouTube mwandike n'uyuhe mwanya mwiza wo gusenga. Desire urashaka gushaka ya masaha twarabonye ve ya mbere izamu ya mbere ya kabiri ya gatatu ni ya kane mugabo ku munsi amasaha ngahe niko nagereza intanga barara amasaha ngahe 28 izamu rimwe rigira amasaha ngahe angahe atatu none mwabikurikiye atatu uvuga rero amasaha 28 gawe gatatu na mazamu angahe umunani mugabo 8 ku murango 8 yo mwijoro sivyo izamu rya mbere abandi ukamwanda none benshi korandika Imana bahezagire kuko tukaje mu nyigisho amen nyigisho yatandukanye na predication tugira twige dufungure uramvye kabisa amen haleluya bon appétit izamu rya mbere veye ni izamu niko twavuye mu Kirundi sivyo izamu rya mbere mwijoro ni kuva saa 12 gushika saa 3 yo mwijoro canke ku murango saa 12 mu gitondo 6h gushika saa 3 yo mu gitondo mwavyanditse okay iyo nizamu rya mbere rya kabiri saa 3 yo gushika saa 6 ni ku murango mwijoro ni kuva saa 3 y'ijoro gushika saa 6 y'ijoro izamu rya gatatu saa 6 gushika saa 9 sivyo canke minuit saa 6 y'ijoro gushika saa 9 yo mwijoro niko novuga canke 3h du matin izamu rya kane kuva saa 9 gushika saa 12 15h canke gusa saa 9 mu gitondo gushika 6h du matin saa 12 amen aho meruka rero inyigisho nise ngo ni uwuhe mwanya mwiza wo gusenga nahagaze kuzamu rimwe gusa muragibuka yakangahe ya kane ngo nawe mereko nani mazamu tukiya gute nibanza ndashaka kuyamenya yandi haleluya kuko abasenzi bakwiye kumenya amazamu yose haleluya rero namazi isaha yose ni kuvuga izamu rimwe gusa rya kane 4e veille iyo onye kuva saa 9 saa 12 no kuva saa 9 mu gitondo 3h du matin gushika 6h du matin aha niyo iyo nizamu rya kane iyo ntagaye ko cyane kuko nkuko twabibonye ngira ngiri ncamake gatoyi imbere ko tubandanya Imana ifashe mfite imirongo myinshi cyane sinzi ko nza kwivuga yose iyo navuga murayandika sivyo nagaze cyane kuri izamu rya kane kuko niryo rifite ubushobozi gusumba abantu bakeneye kubohoka abantu bakeneye umugisha abantu bakeneye deliverance abantu bakeneye promotion ayo marayika bakora muri iryo zamu
Amen. Niyo Jackson ari agaze ko gose. Ariko ngo nabibabwiye nibisugura yuko Imana yumva muri iryo zamu ryonyene. Imana yumva umwanya wose. Rero mwani masaha hari yani mazamu niyo nshaka kukwigisha no Musa. Haleluya. Kuko ari abantu basenga bagira iminsi 40 bisonzesha. Hari abiyugarana indwi yose ko arasenga. Haravuga ati no Musa sinkora ndiyugaranye mu cyumba ngira nsenga kuva mu gitondo gushika mu ijoro. Akamara amasaha 28 ko arasenga, sivyo? Rero wowe umara amasaha 28 wiyugaranye ko arasenga, ni vyiza kumenya aya mazamu yose. Haleluya. Kuko abamarayika bafise uko bakora. Abamarayika bafise ordre, baruse urutonde. Imana ishimwe. Hari umumarayika akora mu zamu rya 4. Umumarayika akora mu zamu rya 4, ntumusabe gukora mu zamu rya 3 ntaza. Irya 2 akora mu zamu ryiwe. Imana ishimwe. Ibintu bitatu je kubereka. Icyambere nuko Yesu yagendeye ku mazi, twabisomye ndabigaruka ko abashasha mugene muri YouTube murabinyigisho nayo bivuze. Amen. Yesu yagendeye ku mazi ryari ala 4e veille. Biranditse neza mu nyigisho. Mu Matayo 14 bavuga ko Yesu yagendeye ku zamu rya 4. Mukamu Kirundi twabibonye ko mu Kirundi bivuga nabi. Bivuga gute? Ngo umurinzi cyangwa umuteramyi. Ariko si umuteramyi ni watch, apana watchman. Ni zamu apana umunyezamu, si umunyezamu. Haleluya. Ahubwo umunyezamu ni wewe. Ukeneye kumenya amazamu ngena akurikirana n'ingena akora. Wewe ukwiye kumenya amazamu uri umunyezamu, ariko Yesu yagendeye ku mazi yarindiriye izamu rya 4. Ntiyageye ku mazi izamu ryo yose. Barabyandika neza ala 4e veille. Matayo 14:22 25 muze kubisoma. Nitubisoma ubu nta mwanya. Amen. Yesu yarindiriye la 4e veille. Aho Yesu yavuga ku musaraba. Amen. Aho yaduzije ku musaraba igitambara cakingira hera kigasitazwamo 2. Abapfuye barazuka. Yavuze ryari? Izamu rya kangahe? Rya 4. Amen. À la 9e heure, saa 9. Saa 9. 15 heures. Yesu yagiye ku musaraba ryari? Saa 6. Amara amasaha 3 ku musaraba. Muri ayo masaha 3 hariko arabiki? Umwijima. Apana muri Israel gusa. No mu Burundi. Amen. Isi yose yamaze amasaha 3 atazuba. Amen. Ayo masaha 3 yahizamu rya kangahe? Ya kangahe? Yamucanze jiro. Ya 3. Izamu ya 3 ryose ni umwanya w'umwijima. Satani abakorakora. Amen. Yesu yagumye ku musaraba amasaha 3 yabambwe atarapfa ariko araceceka. Arindira iki? Ifirimbi. Ya saa 9. Haleluya. Saa 9 igeze asharavuga. Yavuze ngo saa 9 muri 20 cyangwa 30. Yarindiriye ko hagera izamu. Ya. Avuze. Amen. Ubushobozi buramanuka. Umucyo uramanuka. Abapfuye barazuka. Abera baragendagenda. Ibyapfuye byo Satani yaboshe. Satani yaratswe urufunguruzo. Urupfu na kuzimu. Kubera Yesu. Amen. Icyo yakoze kuzamujya kangahe? Igihe uraza kubisoma muri nyigisho birimwo Matayo 27 kuva 45 53. Matthieu 27 45 à 53 nitubisoma. Nta mwanya dufite ibindi byinshi byo gusoma no munsi. Amen. Mugiye kuri YouTube inyigisho murashobora kuyibona. Imana ishimwe. Kandi karosha gutanga kuvyo twavuze ku nyigisho heruka ni inkuru ya Yakobo. Haleluya. Yakobo ari wa Israeli. Icyo gihe yitwa Yakobo. Bisigura kwiki? Umusuma. Umujura. Ariko yako agwana nande? N'umumarayika. Agwana n'umumarayika. Muza kusoma iyo nkuru muri itanguriro 32. Genèse 32. Muza kuhasoma. Kuva kuri 24 kugeza kuri 26. Imana ishimwe. Haleluya. Aragwana, aranigana n'umumarayika. Apana mudayimoni. Tumenyereye kuko na badayimoni. Ariko yagwaye nande? Umumarayika pana wa Satani w'Imana. Imana ishimwe. Haragera igihe
Haleluya. Bagwanye muzamu rya kangahe? Rya kangahe? Rya kane. Mwarabyibagiye. Imana ishimwe. Uwo marayika yarwana Yakobo yarwana nawe arakumurekura kuko yarazi mission yo muzamu rya kane. Aravuga ati ntunjana kuko uri muzamu rya kane. Baranigana hagera ahantu begereza 6h du matin. Imbere yuko haze utwenzi izuba riza. Nabwiye ko muri Israel umunsi utangura minuit. Amen. Bonne année minuit. Soya umunsi utangura minuit. Umunsi utangura ryari? 6h du matin. Imana ishimwe. Rero umarayika aragenda Yakobo aramufata ntumvanaha. Abwiye Yakobo ati ndakura. Kubera arageze izamu yaheze. Tukaje muzamu rya mbere. Ati ntumvanaha utampezagiye. Imana ishimwe. Kubera yakumanyarutsa ashaka kwirukana isaha. Haleluya. Aragera ahantu ati uyu mugabo ntamurekuye. Ibyanje birahera. Imana ishimwe. Acavuga ati mbega witwa nde? Atera muhindura izina jiwe. Yakobo aronga umugisha. No munsi tuvuga ngo tugiye muri Israel, apana muri Yakobo. Hariho promotion yaciye aronga. Ariko yironse muzamu rya kangahe? Rya kane. Izamu rya kane ni izamu rya ama promotion yo kubohoka. Imana ishimwe. Cyo gituma narihagaze ko cyane gose isaha yose n'ibyo nibyirigishije ko Imana ishimwe. Habwa neza yuko size dumatigeze yaciye agenda. Yamaze kugenda. Byari byamaze kurangira. Ariko yiko aranyaruka. Nibayiboye mu Gifaransa. Amen. Mwarabonye bene ya story yageragende bamufashe. Bamuboshe ko aragenda. Imana ishimwe. Kwayiko ariruka ni iki n'umwanya. Abana b'Imana ntibazi y'umwanya. Nta kibazo ndasenga mafu. Nta mafu. Ni wipositione. Umenye umwanya ngene ukora. Amen ishimwe. Dusome tangiriro igice cya mbere, Genèse chapitre premier chapitre umurongo wa 5. Cyo shaka kubereka. Avuga ngo soma. Imana ibona umuco ko ari mwiza. Imana ibona umuco ko ari mwiza. Iraheza itandukanya umuco n'umwiza. Umuco n'umwiza cyangwa umwijima. Abanyarwanda baceje umwiza n'umwijima. Aha. Imana yita umuco umurango. Aha. Umwiza iwita ijoro. Haleluya. Hatanguye iki? Hatanguye iki? Hatanguye iki? Oya musome neza. Imana yita umuco umurango umwiza awita ijoro. Aha. Oya wa 5 verset 5. Imana yita umuco umurango. Aha. Umwiza iwita ijoro. Aha. Bandanya. Buragoroba buraca uwo n'umunsi wa mbere. Subiramo akanyu kanyuma. Buraca. Oya buragoroba. Buragoroba. Tanguye gutya utaragoroba. Buragoroba buraca uwo n'umunsi wa mbere. Ubwa mbere ngo ainsi il y un soir. Hatanguye iki? Ijoro hanyuma haba umurango. Icaba munsi wa mbere. Aya. Hatanguye iki? Hacasubira iki? Abantu bari mu ijoro hazo umurango. Haleluya. Uri muhe bigoye bibishe nta joro ritagira gute? Hatangura ijoro hama gasubira umurango. Haleluya. Rero amave cyangwa amazamu n'umunani. Uvuga ane ya mbere y'ijoro hangasubira ayiko umurango. Imana ishimwe. Haleluya. Cyo tugatangura rero izamu rya mbere. Amen. Izamu rya mbere nko turi twabivuze hari ry'umurango n'igijoro. Inyigisho nayise gute? Amazamu 8 y'amasengesho. 8 mugabo n'umunani. Hari ijoro, ane y'ijoro, 8 yo kumurango. Amajambo niwa yandika ukavyiga ukabishira mu ngiro uzobona amasengesho yawe ahindutse. Amen. Abasenzi bamaze gutanga kurisha mu ngiro bavuga ati nta masengesho yoshe nkaya. Ubuzi ivyo kurakora. Ubuzi isi urimwo. Imana ishimwe. Tunyarutse ku mwanya ni muto. Izamu rya mbere rero twararivuze ni kuva 6h cyangwa 18h gushika saa 3. Saa 12 gushika saa 3. Amen. Haleluya. Reka turabe rero ivyo Yesu yakora. Yesu yaraza amazamu. N'abasenzi mu nyuma baraza amazamu tuza kwibona. Imana ikora ibintu byose iza amazamu ngena agenda. Turangene Yesu yakora. Matayo 8:16, Matthieu 8 verset 16.
ku kagoroba bamuzanira benshi binjiwemwo n'abadayimoni. Ku kagoroba, le soir. Amen. Umugoroba muri Israel cyangwa muri Bibiliya utangura ryari? Utangura 18h. Saa 12 yo ku mugoroba niho umugoroba utangura. Abantu bamuzanira ku mugoroba bazanira muri iyo zamu ya kangahe? Jya mbere ajya amagerizo menshi muri Bibiliya Yesu yakiza abantu, hari abayivuga n'atayivuga, ariko ingwara nyinshi Yesu yakije abantu yabakiza mu izamu ya kangahe? Jya mbere. Imana ishimwe. Haleluya. Abakora inyigisho nanze abamarayika bandiho. Iyo abantu bakora kira, bayamba ngo nakize, narafashe, ndumva ikintu, ndakira, na marayika bariko barakora. Amen. Nibisigura ko ari mazamu udashobora gukira. Muvyumve. Ariko hari umwanya approprié. Hari abantu bamafata amakanguka yo muri ya kahise, mu archive. Bakamafata. Ndabwire muzore mufata mu izamu rya mbere. Imana ishimwe. Ijyamu rya mbere ajya mu gitondo saa 12 mu gitondo gushika saa 3. Cyangwa saa 12 mu ijoro gushika saa 3 y'ijoro. Iyo ni umwanya mwiza. Haleluya. Yanezera ko kanguka ihaca saa moya muzamu rya mbere kandi nabigize ntaramenye ibyo arivyo. Ariko izamu rya mbere hari abamarayika bo gukiza ingwara. Ku kagoroba muzanira benshi, komeza. Benshi binjiwemwo n'abadayimoni, izo mpwemu mbi azirukanisha ijambo, akiza bari bagwaye bose. Kari ku mugoroba izamu rya kangahe? Rya mbere. Luka 4:40. Nabwiye ko 40 myinshi no muzusoma. Luka 4:40. Kandi ku kirengazuba abari bafise abagwaye, ku kirengazuba après le coucher du soleil. Le coucher du soleil ni saa 12 après. Nuvuga yuko winjiye mu zamu rya kangahe? Rya mbere. Hacha biki? Abari bafise abagwaye bose. Abari bafise abagwaye bose. Abari bafise abagwaye bose bagwaye ingwara zitari zimwe barabamuzanira. Kweki barindiriye ayo masaha. Umunsi wose yakora iki? Yakora abwira ubutumwa, ubwami bw'Imana, umeze nk'iki, amaparabole, imigani, ariko hageze zamu rya mbere. Sana! Muriko muravyumva? Kandi kirengazuba. Après le coucher du soleil. Imana ishimwe. Nta azari hari. Sikihamana. Nima muri Matayo bavuga yuko ku mugoroba. Nima muri Luka bavuga ngo izuba rirenze. Nuvuga yuko hari igituma Imana Yesu yakiza abantu mu izamu rya mbere. Aha ni kenshi bavuga ryara amasaha mbwa yavuze wasanga ari mu ijoro ku mugoroba. Imana ishimwe. Ibyakozwe n'intumwa 2. Murongo 14. Ariko Petero ahagararana na bamwe 11. Ababariza ijwi rirenga. Okay, mbere ko asoma ngoma kwereka izamu rya mbere ibintu bikoreka. Ni abamarayika bo gukiza ingwara bari active cyane mu izamu rya mbere. Imana ishimwe. Ngoma sigura neza ngoma ndisubiramwo yuko nani masaha Imana irakiza. Mu vyumve nani masaha Imana irakiza. Ariko abahishuriwe insi y'imhemu ingeri ikora bari positiona bazi biko biraba. Amen. Niba bareka yere kumwe na Yakobo yavuga ati ndeka ngende harageze. Izuba ryaserutse kwera iki yatinye izuba. Mwe n'abantu barabagenda ku rutaro. Ndirumbashi muri 97 umunsi umwe nasohotse hanze mbona abantu barashengereye sanga bararundanye benshi. Sanga n'umugore bamufuse n'igikwembe. Habaye iki? Ngo yakorotse go kumabati ngo pa! Byageze gute? Baramubaza byageze gute? Ngo esanze yameranye. Kandi ibyo birabaho reka. Mengo ni ibintu babesha mbwa birabaho. We hararengana. Wagaze ahantu ngo esanze iramuherana ngo arakoroka. Kandi ngo bagenda mu ijoro gusa. Ntagenda ku murango. Amen. Satani agerageza kwigana. Ariko ntarema. Nta kintu kimwe arema. Amen. Ariko iyo marayika yakorwa na Yakobo yarazi umwanya wiwe. Haleluya. Avuga ati ahanye naharenga jewe si mission yanje biheze ngaho. Imana ishimwe. Rero ahanabereke nabwiye ikintu cyambere kiyo muzamu rya mbere hari amamarayika bo gukiza ingwara. N'umwanya mwiza. Amen. Amen. Nganabereke rero kintu cya kabiri umunsi wa Pentecote tukunda kuvuga. Amen. Umunsi wa Pentecote wabaye mu izamu rya kangahe rya mbere. Ubushobozi bwa mpwemu yera bwamaze mu izamu rya mbere. Soma rero umurongo wa 14.
ariko Petero agira some igihe buzura mpwemu yera baravuze mu ndimi baragwa hasi bamera nk'abantu baborewe basinze. Abanyamahanga baravuga ngo baborewe ngo basinze. Rero Petero akora bishura ngaha. Komeza. Ariko Petero ahagararana na bamwe 11. Ababariza ijwi rirenga ati yemwe bayuda n'ababa i Yerusalemu mwese. Ibi ni mubimenye kandi mwumvirize amajambo yanje. Aba ntibaborewe nk'uko muvyiyumvira. Ntibaborewe ntibasinze nk'uko muvyiyumvira. Kuko ubu ari saha 3 z'umunsi. Umvise sangapi? Babwiye sangapi? Saa 3. Ababwira umva saa 3 ababwira abantu bahejeje bamaze umwanya baguye hasi baborewe mpwemu yera pani inzoga. Bavuze mu ndimi ababwira ati abantu mubona bajyamye hasi basa n'abantu batwenga ubusa ntibaborewe ntibasinze ahubwo buzuye mpwemu yera. Imana ishimwe. Akayivuze ryari 9h. Saa 3 rero yagejeje musamu ya kangahe? Ya kabiri yagejeje mu ya kabiri. Ijyambere no kuva saa 12 gushika saa 3. Imana ishimwe. Nuba yuko ikikogwa cha mpwemu yera cyabaye ryari? Wizamu cyambere. Haleluya. Izamu ryambere ni njyamu byo kugendegwa. Haleluya. Izamu rya guérison, izamu byo kuzura. Imana ishimwe. Abasenzi rero mugena hano mukiyugarana imisi n'imisi. Ni vyiza kumenya amazamu. Muzamu ryambere mumenye icyo musengera. Niba mushaka gusengera abantu bakira musengere muzamu ryambere. Haleluya. Niba ufite ingwara ushaka gusengera ugene muzamu ryambere winginga Imana. Umenye ko hari amarayika ko arakora muri uwo mwanya muri iryo zamu nyene. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo ryambere sinahita bako. Ndashaka kubereka rero ijambere twabonye ko bakora ikibiki gukira ingwara no kuzura mpwemu yera. Abantu bano siduzura mpwemu yera wiyugaranye uri mafungo uzoka umenya umwanya gusengera kuri wuzure mpwemu yera. Amen. Sindavuga mu ndimi uwo ni umwanya mwiza wo kuvuga mu ndimi. Sindavuga mu bushobozi muri uwo mwanya mwiza hashobora kuba ari saa moya saa 12 mu gitondo gushika saa 3 cyangwa saa 12 zo mu ijoro ku mugoroba gushika saa 3 yo mu ijoro. Amen. Izamu rya kabiri no musizamu rya kane ntajyo mvuga ko muzogena kuri YouTube bataravyumviriza. Amen. Ko nshaka ko bintwara umwanya. Izamu rya kabiri kuva saa 3 ahanyene Petero ko aravuga bagira binjiye mu zamu rya kabiri kuva saa 3 gushika saa 6. Imana ishimwe. Nabwire ko izamu rya gatatu 9h nagabwire ko ariho bafashe batanguye rugendo. Yesu atanga urugendo. Amen. Kumusaraba yagiye ko saa 6 mwaka kuva saa 3. Haleluya. Hari rugendo abagora bya filime ayo masata 3 imbere yo kuja kumusaraba yari ko arategurwa akubitwa. Yesu yakubiswe ryari? Izamu rya kangahe? Rya kabiri. Abatari babizi Yesu imbere yo kuja kumusaraba ntiyakubiswe, kumusaraba yacumiswe. Sivyo mu rubavu. Ariko imbere yo kuja kumusaraba yabanje kuboha hasi bazana amafuwe baramukubita. Bamushinyagurira bamucinga intege. Sivyo? Ariko ntiyabambuye muzamu rya kabiri. Ariko rya kabiri bisigurikire rero. Izamu rya kabiri bariko barategura imibabaro ya Yesu ku musaraba. Izamu rya kabiri ni zamu Satani ategura. Ndakunda kubabwira nitegura umunsi. Banga ibintu kwabirambiye byo gutegura umunsi. Mu birambirwe Satani arambirwa. Iyo mvuga gutegura umunsi nuvuga yuko nugutahura bwa mbere ibiba mu isi y'impwemu. Nukumenya yuko hari ibintu byateguwe plan ya Satani. Muzamu rya kabiri akora ategura. Hagiye kuva saa 3 gushika saa 6 y'ijoro. Ujya munsi tubona ibitiko turabonwa izuba ryaje. Ndababwira ikintu kimwe. Izuba riseruka mission yahejeje. Satani yahejeje gutegura byose. Byose. Rero kuva saa 3 gushika saa 6 y'ijoro 21h à minuit. Hariho gutegura. Kuva saa 6 gushika saa 9 no gushira mu ngiro imitego ya Satani. Amen. Nijage tuma yuvyuze saa 10 cyangwa saa 9 mu gihe zamu rya kane uzana inyundo yo kumenagura. Kuko Yesu avuga ngo umusuma umujura yaje gukora iki? Kwica, konona, gutikiza. Ari ku mwana w'umuntu. Yesu yaje kugira iki? Asangangure asambure ibikorwa by'abamugwanizi.
abantu babiri batandukanye. Iyo urasenga mu rya kane uje gusambura ivyo yateguye agashe no mu ngiro. Haleluya. Abagirirwa ubuntu bakaba bari muri ve basenga badahagarika. Bariko barasenga nk'umunsi wose. Baza aya mave, aya mazamu. Mbugeze mu rya kabiri. Ko nanyumviriza. Muri mu rya kabiri muratura n'akanwa kanyu. Ivyo ko yategura vyose. Byose bizime. Ndacagaguye ndasambuye imigambi yiwe yose. Haleluya. Iyo usenze gutyo baba marayika ko barakora mu rya kabiri ubahaye igitoro. Ubahaye essence. Imana ishimwe. Nimushaka kugwana? Je numugwanye. Kandi duhamagara kugwana ngo nimurwane ngo tuni umviriza ubishaka utabishaka utegeza kuni kana. Aya turi mu buntu ni kana. Udaliganye ntacishikako. Amen. Haleluya. Ushaka bonus manu yageze gihagarara. Agasaba kurima. Ushaka kuba wicaye ngo birikora ntivyikora. Ukwiye kugwana urafise igwanishwa vy'Imana. Apana vy'umuntu vy'Imana. Les armes de Dieu muri abonye Efeso 6. Byambare vyose. Hama unigane uhangane. N'abaganza. N'impwemu zo mu kirere. Dans les lieux célestes. Ukamenya ko wapfuye. Hamwe na Kristo ukazukanwa nawe. Ukicara nawe iburyo bwa data. Rero niravuge kuzamu rya kabiri twusome muri Luka 12:37. Hahigwa abo bashumba. Hahigwa abashumba. Abo shebuja azoza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri azokenyera abicarike aze abagaburire. Haleluya. Niyaza agasanga muragize gute muri maso araza akabagaburira mukicarana. Aho niho uronka n'amarevelation no guhishurirwa. Haleluya. Kuko abo muzamu rya kabiri mutari maso arakubuza guhishurirwa. Hano n'inyigisho nshaka kundana kwigisha gutya ukanyumviriza ukandaba muga ntuhishurirwe. Mu bwenge uravyumva. Muga naguhishurirwa. Aba bo mu rya kabiri kenshi ikintu cyambere barondera ni kubuza abana b'Imana guhishurirwa. Cyo gituma abantu 10,000 babwiye ubutumwa aho gasanga abantu batahuye ni nka 10 cyangwa 20. Kubera iki? Abandi bose barahumye. Hari garovoire Satana ashira mu bana b'Imana kandi cyo uvuga bakavyumva akavuga amen. Akanayishurirwe. Hariho gutahura no guhishurirwa. Imana ishimwe. Ngo niyasanga muri maso ngo azoza bagere gute bagusangize mwicare musangire. Musangire iki nimikate ijambo uguhishurirwa amabanga les mystères. Minota 8. Niyaza mu gicugu canye mu nkoko. Inde niyaza. Ego ni Yesu akavuga ko ashaka Yesu ashavuze kugaruka muga mu mwanya ni muri sense yuko ukeneye Yesu kwasenga ukeneye Yesu si ukeneye none. Niyaza mu gicugu canye mu nkoko. Okay, bya binzi nkoko biragarutse. Okay, abasigi France avant ngo qu'il arrive à la 2e ou à la 3e veille. Mani majambo tubisukure neza rero. Niyashika kuzamu rya kabiri canke rya gatatu. Numva ko yaduhaye tuyonga. Yatwese jamu rya kabiri rya gatatu. Hacabiki komeza. Akabasanga atyo bazoba abahirwe. Heureux ces serviteurs qui s'y retrouvent veillants. Kweli ki Yesu avuze rya kabiri rya gatatu gusa. Kwera niyo mazamu Satana akoreramwo. Tuguruka amaso. Amen. Niyaza le chef, le maître agasanga rya kabiri rya gatatu muri maso murahiriwe. Haleluya. Kuko abantu bagira amaveye bagasenga bariko bisonzesha batabiza abasenzi. Bataza amazamu ugasanga izamu rya kabiri rya gatatu bari muri bakora gona. Kandi bagiye muri retraite. Kweli nibazi yuko biraba rya kabiri rya gatatu. Nigira kubitahura kuvuga ati aha ndukwa maso. Kuko niyasanga uri maso urahiriwe. S'il arrive qu'il arrive à la 2e ou la 3e ashaka niya gusanga mu ya kabiri cyangwa ya gatatu uri maso. Kweli tavuze ya kane. Kweli tavuze ya mbere yavuze ya kabiri ya gatatu. Nabwiye ko ya mbere niho gutegura imigambi ya Satani. Amen. Ya gatatu niyashira mu ngiro. Cyo gituma Yesu mu ya gatatu cyo kuva saa 6 gushika saa 9
midi ya 15 hari umwijima isi yose. Umwijima rero si hose abamarayika bakorera n'abasatani n'abadayimoni. Amen. Umurongo wa 38 39 kandi mumenye iki yuko iyo abanyenurugo yarasanzwe azi igihe igisuma kizira. Indira yanyenurugo nyenuko ninde wewe nurugo rwawe n'ubuzima bwawe ko mundaba gutyo ushaka kwa nyenurugo n'umugani ni parabole sivyo. Iyaba wewe ukurandaba iyo uzijyara umusuma aza umusuma ninde akazi kiwe nagunugira iki none urazi azikora muga ntuzijyaraza muga ukwiye kumenya jyaraza jyarakora Imana ishimwe. Iyaba rubizi no musi urabimenye shaka kuvyikawushe muga wavyumvise. Iyaba ruzi jyarakora jyaratera. Amen. Gasubiremo kona iyaba nyene urugo yarasanzwe azi igihe igisuma kiziramwo yogavye ntiyokunze kw'inzu yiwe yimbwa. Voilà. Ntiwokomera ko yimbwa kuko urazi iryaraza yabuze ko umusuma aza mardi na jeudi gusa. Iyi ni minsi wohora ugura umuryango gashaka umusikere gw'imibu ntiyinjire gusa n'akayaga kinjire nta gufuri woshiraho igufuri woshiraho mardi na jeudi gusa yabuze ko ariho atera. Ariko ko utabizi ugura iminsi yose uvuga uti ntawizi. Haleluya. Ariko ubizi ugara iminsi atera gusa. Ariko Yesu yatubwiye amaveye angahe ya kabiri ni ya gatatu. Nuvuga yuko ibikorwa bya Satani bikoreka mu zamu rya kane yabiteguye muri aya mazamu abiri. Nibizoba mu rya mbere abitegura muri ya kabiri ni ya gatatu. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo wogavye kandi wokomera gutegwa kuko urazi igeratera. Imana ishimwe. Haleluya. Ya gatatu niyo tugeze ko. Ya gatatu kuva saa 6 gushika saa 9. Canke midi à 15h, canke minuit à 3h du matin. Amen. Irero ndaza kwitebako cyane. Ko niyo ikomeye. Imana ishimwe. Ni zamu Satani adashaka kumenya amabanga yayo. Abandi bakunda kuyita ngo la veille de minuit. Izamu rya saa 6 y'ijoro. Haleluya. Nimwumva rya saa 6 y'ijoro. Saa 6 y'ijoro tuzi ko ari bonane, si bonane. Ngenda beke saa 6 y'ijoro ikisigura mu ijambo ry'Imana. Ni wamenye cyari ico n'abafisi intege nke ndababwira ni mwaho kubitahura. N'abafisi intege nke badashobora kwisonzesha kubera kumbura gwa estoma cyangwa adashobora kwisonzesha. Hariho ubundi bushobozi buri saa 6 y'ijoro bunganya no kwisonzesha. Mwavyumvise? Hari ubushobozi bundi bugaragara mu masengesho ya saa 6 y'ijoro gusumba amasengesho yo kwisonzesha cyangwa bikanganya. Haleluya. Kuko hari abamarayika bafite urutonde. Imana ishimwe. Tuje mu Kuvayo 11. Exode 11 verset 3 à 5. Murongo wa 3 gushika 5. Uhoraho aha ubwo bwoko kurabwa neza n'abanyegiputa. Bitaye ko uwo mugabo Mose nawe yari umuntu ahambaye mu gihugu ca Egiputa mu maso y'abanyarugo ba Farao no mu maso y'abandi bantu. Abantu bwoko bw'Imana barenga umiliyoni zibiniyoni zibiri abagana n'abagore bagiyemwo abari bamaze imyaka irenga 430 ans. Muravyumva? Ari abaja abacakara aba esclave muri Egypte. Imana ishimwe. Imana bagendera iza kubabohora. Ingene yababohoye barankwa bari basuzuguwe gusumba uko ushobora gusunzura umukozi wawe. Umukozi wawe ushobora kumusuzura atanezerewe arashobora kugenda. Bo ntagiye baje baraba esclave. Ariko agera igihe rero Imana bagendera ngo uhoraho abaha kurabwa neza. Umviriza umuntu yakuraba nabi kare atanga kuraba neza. Umuntu yakwanka atanga kuraba neza. Mubisomye Imana yategeka abantu abanyegiputa. Yababwiye ukundi umuyahudi yaraza akabwira umunyegiputa ati ndashaka iyo televiziyo yawe akiratwara. Ndashaka umugufu wawe ndashaka jenete yawe akira ngujya wasaba vyose bacaba babana baraba esclave babaye n'ubutunzi bwinshi bativye ntibavyivye barahawe.
apana ngo baciye inyuma. Barabahaye volontairement. Kubera iki? Imana yabahaye faveur. Kuraba neza umuntu warosuzugura. Imana ishimwe. Rero ngangana bere ikintu cyabaye. Hagaze ko bavaye rero. Murongo ukurikira. 4. Mose aravuga ati ukuri kuhora hagize. Ukuri kuhora hagize. Ngo nko mu gicugu azonyuranganya hose muri Egiputa. Usuramo kana waravuze? Nko mu gicugu azonyuranganya. Ampereza nje tunabwire ni abazi izindi ndimi musome izindi Bibiliya. Ino nyigisho kuva ndayitangura niheruka unimba usoma bire kirundi gusa ntuzo bitahura. Amen. Avye nko mu gicugu sikuvuze? Nko mu gicugu cyaza kajyare. 5h du matin. Ego ariko mu gifaransa sivyo. Vers le milieu de la nuit. Muchanga ndavuga ati at midnight. Saa sita. Wogiye kuraba muri 5h mvuye yagushize mu zamu ya kane. Kandi sivyo. Mani shimwe. Ibikoretse ngaha byabaye saa sita y'ijoro. Vers le milieu de la nuit. Ijoro hagati neza ni saa sita y'ijoro. Midnight mu Cyongereza. Ariko afite mu Cyongereza mu Kirundi mumenye ko ari saa sita. Si 5h du matin ni saa sita y'ijoro. Sivyo? Vers le milieu de la nuit. Bananya hagati mu Kirundi hagati mu ijoro. Vuga mu hagati mu ijoro. Hagati mu ijoro azonyuranganya hose muri Egiputa. Abana b'imfura bose mu gihugu ca Egiputa bapfe. Uhereye ku mfura ya Farawo nyiringoma ukageza ku mfura y'umuguranokazi w'umusyi. Kandi n'ivy'uburiza byose by'ibitunzwe bizopfa. Cyari gihano cyakangahe c'icumi. Mvuye kubiya ibihano bindi byose les plaies zose nta na kimwe cyabahindura. Farawo yagumagaye. Sivyo? Ariko iya nyuma niyatumye arekura ubwoko bw'Imana. Sabana b'imfura bo muri Egiputa gusa bapfuye n'ibitungwa. Bose bishwa nande? Mareka wande? Mareka wande? Pana Satani. W'Imana. Wande? W'Imana. Uwo mwereka w'Imana ntapfa hakoreye. Hagati mu ijoro. Vers le milieu de la nuit. Amen. Ikiriro cyatumye abanyegiputa babohoka. Mani shimwe. Niba bitahura aya masengesho saa sita uzogira ikintu kidasanzwe. Amen. Ikintu wasengeye kenshi kikanga uzogira programme ya saa sita. Ugasenga saa sita y'ijoro. Uzi neza ko biraba mu kirere. Haleluya. Mani shimwe. Abandi barajyanye mugabo urafite mission. Uri iyi minsi ngahenze bari kunasenga saa sita y'ijoro. Kandi mpamagara Imana. Mani shimwe. Mwijoro saa sita y'ijoro niho Imana yagize gute yabohoye ubwoko bwayo. Umurongo wawereje Psalm 119 verset 62. Mu gicugu nama mvyuka kugira ngo ngushimire imanza zawe zigororotse. Encore une fois bavuze amakosa si mu gicugu. Ase gifaransa hanze gute? Ase gifaransa hanze gute? Lui second. Na useri lui second nga. Na useri lui second nga. Mwese ni Kirundi gusa. Icyongereza basi. Kana wasome basi jewe. Mu gifaransa hanze ngo au milieu de la nuit je me lève pour te louer. Aya. Sindi kitu wanze mu gicugu, kanze mu gicugu. Ni minuit. Uri sûr? Okay, ni je ntazi Kirundi rero. Mu gicugu ni saa sita y'ijoro. Okay, soma rero vuga saa sita y'ijoro. Kuko badukosoye. Saa sita y'ijoro. Saa sita y'ijoro. Nama mvyuka kugira ngo ngushimire imanza zawe zigororotse. Nama mvyuka kugira ngo ngushimire imanza zawe zigire gute? Haleluya. Aha bayifatanije. Ubwa mbere suko wavuze. Je me lève pour te louer à cause des jugements de ta justice. Imana ishimwe. Ari harimo ihishiro gari kudasanzwe. Saa sita y'ijoro. Niba wavyuka gusenga amasengesho saa sita y'ijoro, ntuzovyuke kurira. No gukeme madayimoni. Cyambere louange. Amashimwe ya saa sita y'ijoro.
oya ndaza muzobigerageza amashimwe ya saa sita y'ijoro bwa mbere n'umubiri uburushe ushaka kuryama abandi bararyamye ariko hariho abamarayika bari positione barindiriye amashimwe yawe ijambo ry'Imana rivuga ngo uhoraho avyagira he mu mashimwe y'abana b'Imana. Iyo ayo mashimwe rero abaye saa sita y'ijoro hari ubushobozi budasanzwe bugaragara. Tanga ufate umwanya, haleluya, Imana ishimwe. Iyo ngize amasengesho ntangura saa sita ibura 10, saa sita y'ijoro ibura 10 kugira ibintu bivuge ni muri ruwaje imwe ya moto ibikwega ijuru. Niga bimeze nabi urashima uravuga uturi Imana uzokwa muri Imana. Bisa nabi bariko baratwenga bariko yivugira ariko nibihindura uri ayo n'amashimwe amanura amarayika. Umarayika wa saa sita y'ijoro acamanuka. Amen. Ico kigatanya cakuzibiye imfura yacu. Imfura yacu iracumitwa. Kwa rasenze igihe kinini ya mugabo yamfura igumigaye. Farao barakoze ibintu byose. Baragira ibintu by'amazi ashika amaraso, ibikere, ibiki, inzige ariko umwana wiwe akiri ngaho azomusubirira. Samurago ari ngaho ntaco. Ariko bakoze kuri Samurago. Ariko Samurago ari ndiye saa sita y'ijoro. Haleluya! Bisaba kuzuza amashimwe umarayika manuka mucumite. Kuvuga mu muhemu. Sinatuye kuja kwica abantu. Imana ishimwe. Ini mvuga y'impuhemu. Ibintu tukezeho n'ubizene imeze. Nk'ubu mvuze gutyo umucumite. Bashaka gufata akantu ka 2 secondes, 5 secondes. Wa mukozi w'Imana no mwicanye. Akubwira abantu baje kwicana. Amen. Bakava muri context turimo. Navuze nije ndovuga ubutumwa nzorera kuvuga ubutumwa kwera izo terabwoba zabo. Imana ishimwe. Ndovuga ubutumwa abo biraba. Bizobashikira. Imana ishimwe. Yesu avuga ati abahumye babone. Amen. Abitongora babona ntibabona. Nuvuga yuko ngo mufite amatwi ngo nimwumva. Abo biraba ibiri kuravuga birabashika apana ngaho gusa no kuri YouTube. Birabashikako. Nje gutuma mvuga abavuga bavuge abatuke Illuminati sataniste vuga icyo mushaka. Ariko ubutumwa buravugwa. Nagihagarika ubutumwa nta na kimwe. Imana ishimwe. Wow, numva meza giye gose. Tugeze he? Zaburi batwayisoma 19. Amen. Tusome byakoze ntumwa 16. Cyangwa imbere gusoma ngaho. Simba usome abacamanza 16 murongo wa mbere ushaka kwa 4. Juge 16 kuva kuri premier verset. Abacamanza aho gatubwira inkuru y'uwitwa umugabo yarakomeye yitwa nde? Babwire Samson usanga baramurusha igifuwa wewe. Nyari kigangi uze ngo Samson shona urungu hatari no muri filme bazikora filme ya Samson bakati tipe gikomeye osivyo Samson umwi brando fero umukubita hasi kumbe kuko batubwira yuko ubuntu bw'Imana butari kuri we yari umuntu ordinaire nka jewe ngana gutya sinzi kwangana gutya mugabo ubushobozi bwaza iyo la grâce de Dieu ije kuri we l'onction amavuta aje kuri Samson niyo yakora ibitangaza abantu igihumbi paf hasi bose ariko bigiye wawundi hasi ushobozi bwiye bwari he mishatsi bamaze kumushatsi byaraguye. Amen. Aho ngomba kubereka ikintu kimwe rero shaka kubereka yuko Samson yarazi neza abamarayika b'inkomezi byare bakora bakubohora kuko niwe yafise mission no kubohora ubwoko bw'Imana. Amen. Abo marayika yarazi Samson yarazi yuko bamanuka saa sita y'ijoro yarabizi. Cyo gituma rero kenshi yagira ibintu byose akisinziriza derira mugarazi saha. Dusomere umurongo wa mbere. Maze Samsoni aja i Gaza abonayo maraya. Yinjiriwe. Babarira b'i Gaza bati Samsoni ashitse hano. Baramuryamira barara bamutegeye ku irembo ry'igisagara. Baramuzungurukira abavuga ngo l'environnaire baramuzungurukira baramukikuza bamutegeye bakesha ijoro ryose banumye. Bati tubanze turorere buce duheze tumwice. Ariko Samsoni ariryamira gushitsa mu gicuku. Ubiriza
bo bavuga ngo babarindire gushika ryari ngo rester tranquille toute la nuit bavuga ngo au point du jour nous le tuerons baza ngo muca ryari barende 6 kuri bamwice sivyo mga Samson abaraza abamarayika bakora saa 6 y'ijoro arabareka baramuzunguka ababona arigira zimza ari samaza aravuga ati ndarindiriye isaha hanyuma Samson mu gatatu ariko Samson ariryamira gushitsa mu masaa 6 y'ijoro bayivuze neza ngaho nayihinduye bavuze gute mu Kirundi igicugu nayinezerewe ngo babikosoye neza ayo ngaho Samson demeura couché jusqu'à minuit uguti minuit midnight kuko Samson yararyamye ngira yagize reve na saa yarafye reve mugabo ngira yakubacunga nakwanda minuit ntiharagera saa 5 okay niba bandanye barakikuje nta kibazo yindi ya saa 6 hasika amata 20 araguma aryamye saa 6 getse cyavyuka aratwa amarayika bashitse kuba bano majambo inkomezi si Samson n'abamarayika b'Imana bazana nawe amen saa 6 y'ijoro igeze komeza aravyuka afata inzugi z'irembo ry'igisagara n'ibikingi vyomi vy'irembo abishingura vyose hamwe n'igihindizo cavyo cyose abita ku bitugu abidugana ku mpinga y'umusozi urabana ni Heruboni. Haleluya. Ndabwira yuko ibi byose yakoze saa 5 y'ijoro navyo gushobora. Saa 4 navyo gushobora. Ahabanitse neza ngo mu Gifaransa Samson demeura couché jusqu'à minuit. Kuvuga yuko gushika minuit saa 6 y'ijoro yagumye aryama. Sivyo? Aho ngo vers minuit il se leva. Vers minuit uzoruvyuka. Ufite mission idasanzwe. Ugisoda hiyo operation commando. Juka imbere saa 6 y'ijoro. Saa 6 y'ijoro igere uri muri louange. Mashimwe. Ufata umwanya ukwiye wo gushima. Hamfata autorité. Uzi yuko nakorerwa ngaho ubisambure mu izina rya Yesu. Ayo masengesho afite ubushobozi budasanzwe. Ubigenge iminsi 3 ikurikirana urabe. Imana ishimwe. Haleluya. Nakuze gose ngangene yasinzire gushika saa 6 y'ijoro. Ngo hageze saa 6 y'ijoro acaravyuka. Dusubire mu vyakoze n'umwa 16. Turiko tuvugiza mu kangahe? Ya gatatu. Mugana hagaze gose ku masengesho saa 6 y'ijoro. Imana ishimwe. Abasenzi mugira amaveye minuit nimuzoze gusinzira. Amen. Minuit n'umwanya wa louange wo guhimbaza. Kuduza ijwi. Haleluya. Ugahimbaza Imana. Kuko nasanze ari abatabizi baze ko bahimbaza Imana minuit kuri bonane gusa. Mwinje umwanya wundi mwaka ariko minuit n'umwanya udasanzwe. Muzaraba yuko hagati ya saa 6 y'ijoro na saa 9 niyo masaha menshi abantu bakunda no gupfa mu bitaro. Niyo masaha Satani akora. Niyo mwanya wiwe, niyo mwanya Yesu yari ku musaraba ari umwijima. Nuva yuko muri uwo mwanya hari ibikorwa byinshi Satani akora. Kweriki arindiriye umwanya uri mu ntege nke usinziriye. Abari muri veye kenshi zora saa 7 ino di matene abantu tanga kwasama basinziriye. Babira ngo ndiko nderekwa. Kume yagiye. Mubiri dukukoze Satani yagendera ni kuri ivyo onye Imana ishimwe. Okay, tusome mu byakoze n'umwe rero 16 umurongo wa 24 verset 24. Nawe abari watyo abashira mu nzu yo hagati arobeza amaguru yabo mu mpatane z'ibiti. Okay, uyo nawe n'umujeorier ujya funga abantu muri prison. Imana ishimwe. Paulo na Sila bari muri prison. Baboshwe iki? Ngoboshe amaguru. Arobeza amaguru yabo mu mpatane z'ibiti. Haleluya. Basha mu biti n'iminyororo ahanuka atavye n'amaguru n'amaboko baraboha amaboko n'amaguru. Kugira basho guhunga. Aha twe tuvuga nde? Twe tuvuga umuntu yitwa Paulo na Sila. Baboshwe bafunzwe kubera iki? Kwe ubutumwa bwiza. Batize nde? Yesu. Amen. Uno munsi umwana w'Imana cyangwa umukozi w'Imana arategwa na Satani.
akagira ikibazo akidogera Imana. Mana kubera ikibiro bintu mishikira kandi ndi kumukozi wawe. Nda tarabivuga. Nayivuze kenshi. Ese natsindwa. Kubera ikibishikira nakumviye nagiye mu jambo ryawe kubera ikibazo kubera kayijewe kubera wewe kurasotora. Kura musotora gena mu nzuki ukubiturabe ziragukurikira. Mana shimwe. Cyo gituma abakozi b'Imana mukwiye kubasengera cyane. Amen. Musengera abakozi b'Imana, musengera abapastori, abakora muri kuri YouTube, abapastori banyu muwasengere. Muwasengere cyane. Nimba umuntu nka Paulo ariwe tuba tuvuga manya bose Paulo ahishuriwe ibintu bidasanzwe, yinginga abanyefeso, yinginga ngo ni musengere kugira ngo ninugura kanwa mvuge uko nkwiye kubivuga. Suko atarahishuriwe Yesu atamabanga yarazi, ariko yarazi yuko natasengegwa ashobora kugura kanwa Satani akavuga ibindi akavangirwa. Baya abantu benshi basaba doctrine menshi bazimiye basigaye bigisha bitajya inda mu y'Imana, uraje kahise yabo kero usanga bari mu murongo mwiza, batanguye neza. Amen. Bagatangura neza, Imana ikabaduza, bakaduga, bakabura backup. Abantu basengera bari nyuma. Hata abantu bari nyuma y'umupastori nuvuga yuko mwaciye inzira. Haleluya. Babagabo bakora mu zamu rya kabiri rya gatatu baca binjira. Bakamukaranga, bazi gukaranga umuntu. Baramukaranga asigara avuga ibintu bitumvikana. Niba havyuka niki n'ubwibone. Kandi ugasanga umuntu yagize ubwibone, ubwambe atabwibone yarafise. Kubera iki? Kubera abantu basamaye. Cyo gituma Yesu avuga ngo le maître niyaza azoneza ngo yasanga uri veyo muri maso. Cyo gituma muri Matayo 26:41, Matthieu 26:41 avuga ngo musenge kandi watch and pray. Veillez et priez. Abana b'Imana benshi mashengero menshi arasenga. Muga ntibari maso. Kwa maso nzi ngo kumeze ngo. Kumbe kwa maso nukumenya amavei amazamu. Kwa maso nukumenya amazamu ukamenya n'ingene umwansi akora. Paulo yanditse ngo ntidukwita nk'abahusha. Kuko umwansi ashobora ari ngaha ndagukwitasha. Kuma ari hariya. Musangiye hari urazi ijya arakora, urazi amasaha yiwe, urazi position yiwe, urazi izamu yiwe, hushuraho nyene. Nukubita nguhusha. Umenye ahari. Nta kintu Satani yanka nkuko muvumbura amabanga yiwe. Ashaka ko muyavumbura. Ashaka kumuri hari uririra hari nyene ntumenye yarakora, ntumenye ngene atera, ntumenye amadayimoni yare baza, kuko uko abamarayika bameze bipositiona n'amadayimoni aza yikonforma kuri abamarayika. Kubwiye kwa muganga ku generaliste arabwira ati wowe ugwaye ibi genda ku specialiste naka. Sivyo? Nagutaka ku specialiste wari wese. Agutaka ku specialiste ajanye azi kuvura iyo ngwara wewe ugwaye. Amen. No ugwaye estoma hazo kudwara ku muntu araba abagwaye mu mutwe. Oya wosiwe akushirako akujana kujanye niyo kaya. Mani shimwe. Rero abantu b'abanyezamu basenga bakwiye kuba maso. Ukamenya amasaha, aya masaha dusenga gutya. Aya masaha dukubita gutya. Aya masaha na dukubita gutya. Nukumenya ukubita ni ukubitwa ari we. Mani shimwe. Rero ngaha 44 verse 24 bakatubwira yuko umujeworiye ucunga ibohero yaboshe amaboko amaguru n'iminyororo numva ntashobora kugenda. Hari abakristo benshi umuntu wese adashobora gutera imbere. Kwera barabosha amaguru. Nuva yuko uragerageza ivyo ugerageza byose down. Ugerageza kudandaza mu mazi. Ugerageza kurondera akazi wagira ngo karabaye pyu hasi. Wagerageza fiançaye ikagira tangura hasi. Kwera iki? Amaguru y'impuhemu arabosha. Akeneye gucika. Iminyororo ikeneye gucika. Amen. Nimba ari wowe uboshe ariho ucuvuga uti rendez-vous saa sita y'ijoro. Imana ishimwe. Haci abikimo ngo verse 25. Maze nko mu gicugu cyangwa nka saa sita y'ijoro. Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana. Bariko barasenga bagira iki? Twasohoye imizaburi yuko zaburi twabonye yuko ngo au milieu de la nuit 119
Verset 62. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer. Siko twabonye? Amen. Batuye ko saa sita y'ijoro umwanya wo guhimbaza. Amen. Paulo na Sila bari bazi ko saa sita y'ijoro atari umwanya wo kuvuga ngo yo tubohore, oya nuguhimbaza. Iyo mana saa sita y'ijoro. Saa sita y'ijoro. Maze nko mu gicugu, maze saa sita y'ijoro Paulo na Sila bariko barasenga, baririmba. Baririmba. Haleluya. Bararirimba ku buryo n'izindi mbohe n'abandi baprisonniers zibumva. Ntibaririmba mu mutima. Ntibaririmba mu mutima. Bari muri serire numero 40. Aho muri numero 20 barabumva. Baraduga ijwi ku buryo n'abandi baprisonniers babumva. Mugabo babikoze ryari? Saa sita y'ijoro. Minuit, vers le milieu de la nuit, saa sita y'ijoro. Hacha biki, hacha manuka malaika. Ba saa sita y'ijoro. Verset 26, habaye iki? Isi ica inyiganyiga cyane giturumbuka. Hey! Hanyuma komeza. Bituma amatanguriro y'inzu y'ibohero anyiganyiga. Haleluya! Ako kanya inzugi zose ziruguruka. Iminyororo y'abose iradohoka. Ikibazo kimwe. Mbega hacitse iminyororo yande? Ya Paulo na Sila gusa. Rero nabwira ko niwagira iyo sengesho ugahamagara Imana, abamarayika bakamanuka, si yawe yonyine izocika. Hari imigisha abo muvukana bazoronka kubera yawe yacitse. Hari imigisha abo musengera mu ishengero bazoronka kubera yawe yacitse. Nakuze yuko hatacitse y'ababiri gusa. Abakwegereye bose hari ikintu bazoronkako kuri visitation. Kumarayika yaje ntafata wowe gusa. Amen. Aciye ubwatsi buruma. Ubushobozi bw'Imana bwaramanutse. Abari bafunzwe bose n'amaguru yabo bararonka. Amen. Rero resume, amazamu nangahe? 8 yo mwijoro, 8 yo kumurango. Yose hamwe nangahe? 8. Izamu ryose rifise ikintu gisangije. Izamu ryose risa marayika bakora mu ryo zamu. Nimba marayika wa Yakobo avuga ati ndeka ngende harare ndacerewe. Izuba. Umutwenzi uraje. Reka ngende kubera iki? Yarazi ko igihe ciwe giheze muri urya mwanya. Agiye acaza abandi. Mu midamu rya kangahe? Cya mbere. Amen. Abo mu mbere bahejeje abangahe? Rya kabiri. Abakabiri bahejeje abagatatu baca bazi. Imana ishimwe. Nicyo gituma Yesu yamenye yindiriye kugira agendere ku mazi yarindiriye rya kane. Kugira Yesu ashobore kuvuga ubushobozi bumanuke ikitambara gitambuke yarindiriye rya kane. Imana ishimwe. Yesu yavuye kubikora. Paulo na Sila siniyaza ko ari kigihamana badirimbye saa sita y'ijoro. Koko biriweyo n'ijoro ryose bararabana bena Sila. Harageze mutanga. Utangure. Haleluya. Bari bazi banga tuguruka amaso. Imana ishimwe. Ariko ntahagaze ko cyane. Iyo zamu rya gatatu ya saa sita y'ijoro ni ry'abahizi. Amen. Ntuzagende ngo mana ngenda ariko bikunda ntugende gutyo. Nugenda gutyo n'ibintu bizokunda. Uvuga ati mana natahuye ngene bikora. Ndashaka aya masaha. Iyi minyororo aka gasuzuguro gahagarare ka Satani. Iyi migozi yananiranye ikitoza gucika. Imana ishimwe. Niyo mara umunsi wose masengesho umenye ryari usenga ube maso. Umenye usenga ko Yesu avuze ngo nimusenge kandi mube maso. Imana ishimwe. Ibi byose bikunda ryari? Bikunda iyo wakiriye Yesu. Haleluya. Harano bakora nyumviza ngaha cyangwa kuri YouTube. Bavuga ati okay. Kangende saa sita y'ijoro. Nakira Yesu. Ngende saa sita y'ijoro nanje rero. Yabyumvise. Saa sita y'ijoro. Eyo mana. Ariko Satani kubwira. Ubwa mbere ntihaza abamarayika nibamanuka. Bamwe baza kwica za mfura. Nyamanuka. Ayo madayimoni saa sita nayo akora mu zamu ya gatatu cyabwira ngo Paulo turamuzi. Yesu turamuzi.
we urinde. Amen. Bayakubiswe bagenda bari gusa. Amen. Rero ukiye kwanza kwakira Yesu umwami n'umukiza ukabicara mu gisha hanyuma ugacuhagarara saa sita y'ijoro rero. Amen. Hanyuma ugacuha amazamu ukayaraba ngena kurikirana ugasenga ugakubita nk'udahusha uzi neza ukubita. Imana ishimwe. Imana ibahezagira. Haleluya.